Quando ti xe su qualche lateral de Canal Grando, te pasa el batel in Canal Grando, te fa restia, e ti xe che ti pasi par 5 centimetri, ti rischia de pescare. Se poi te risparmiamo. Varda che grande! Manco mal. Go sentìo che xe in tera. Xe pericolante qua, el forte. Cosa? Qua, la strutura. Xe cusì da sempre. Infati i ga serà tuto. Che belo. Ma d'istà i fa e feste. Andiamo qui. Cusì, da via Torino, sì, andar a pie. Però se ti va in machina, ti va in machina. Sì, sì. Se ti va in machina, ti fa San Giulian, ti fa la rotonda e ti fa andar verso Mestre, dopo via San Marco, quela dopo. Su a sinistra, dopo. Andar tanto via, ma ti l'avrà visto. Mi go col cofano in giardin. Ah, ti, ti. Mejo. Ti, tanto che ne sei. E vado a Fusina, in Moransani, o caso là. Vedi, el parchejo xe là, dove... Qui xe anca uno che costruise barche, no so se xe Zanetti o che poi gera un maestro d'ascia, un fiol giovine. Questo xe el ponte, che xe la rampa. Sì. A fine no xe rotonda. Sì. Ah, ok, ok. Ah, adeso go capìo. Sì. Che xe la rampa del cavalcavia novo che bisogna far. Go capìo. Ah, mama mia. Co l'ambulansa, no, mia cara. Sì, sì. Dai che so smontà. So saltà sul tastoin. Sì. E el provin mio se ga saltà. Varda, se ti vol da prova, trovite un bon portier. No? Cioè, xe tanto, 75 chili, stavo sempre là. Cambiava completamente. Un altro discorso. Adeso fai, no se vede via. Varda. Conta come gruppo sportivo, da aver berte uscite, regate, magnadini, cioè, de un po' de tuto, capito?